Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bebewene, kite lanjut mien dialogte. Kuingeten ku kite bebewene, judul si kite ceraken kelem ni tentang stay at home dan pendidikan anak. Nge iceriten Ibu Dahrina ne cukup menarik kune kepanikan nge. Kepanikan kite sehingga wan lo pertama bebewente curiga kin pongte, padahal ben demu ilen soboh a. Begitu penge pengumuman nge meh kite ni lagu unang-unang hana nge. Untung waktu oya ke pake umah ni pe gep ke nganu nge nguk bersih demon pe. Nah, ini ke sebenarnya kepanikan ini nume dihadapi oleh sara jema dan nume kelompok tertentu, malahan ari tingkat presiden, menteri, bebewene memang panik. Hana ti panik? Karena memang ini ke lagu geh kene Ibu Harbiah ne gere pernah ara gambaran ge. Ya. Gere pernah ara gambaran, gere pernah kite alami wan muripte dan seterusnya. Ini ke menjadi memang kepanikan si kite alami bebewene. Boh mi ku Ibu Harbiah mulo sebelum ku Ibu Dahrina, ini ke arti begini. Ara sara perasaanku ketika Menteri Pendidikan seni Makarim ge? Ketika Menteri Pendidik ni, dele sebenarnya ungkapan-ungkapan ketika sebelum terjadi, hana, sebelum terjadi ni corona ni, perasaanku le ungkapan-ungkapan ni juga si gere pernah kite pikiren, mesti gere ara uan, gere ara ini, kemudian sistem pendidikan pe seolah-olah perasaanku ungkep ne si mu, hana, menunung anu ni ge, geh ni corona ni, arti nge turah siap kite melaksanakan sana si jadi, si mu jadi program ya. Tentu Ibu Harbiah ke hana, mubetih tentang oya sedikit karena ikuti gelombang oya waktu sebelum anu mane ge. Arti mengikuti gelombangan kune ketika Pak Makarim ni menjadi menteri dan seterusnya juga, Bu. Memang kite betih Menteri Pendidikan seni ke saking mude ke italu mas menteri oya. Dele memang gebrakan-gebrakan ni. Sampe rembuk pendidikan dan kebudayaan pe gere ara tun ilen, karena we tengah nyari-nyari pola si pas i ken pendidikan Indonesia ini, termasuk lagu Pak Jamhur merene sine, sebaiknya UN ini tun ni terakhir. Sebenarnya we nume pe tun ni terakhir, tun ni gere ara ne. Tetapi karena desakan ari tuyuh bahwa gere mungkin gere ara, karena nge berhubungan dengan pendanaan, ya, dana UN ini ke gere tikik nih. Kalau nguk tiba-tiba i tengah jalan kite potong. Akhirnya insya Allah kene 2020-2021 tidak ada lagi UN. Jadi lagu cerak kite sabi dirinte, cerak ni Mas Menteri ni le lagu doa. Ini ndalih UN, ndalih le tu guru. Ya. Habis tu, orang tua ada sebaik-baik guru, ko ya juga. Seni baru selama pendidikan anak ni ididik oleh orang tua sendiri, baru betih fungsi bahwa guru a sesungguhnya perlu. Ya. Sebelumnya ke guru ni ianggap ititipen anak, kan beta. Seni nge ititipen ku kite. Nume berarti guru gere merandidik, memang ya, keadaan corona ni bahwa guru gere demu arap. Engon bukti anakte denem ken guru. Ibu guru, ibu guru, apalagi ku PAUD tu. Noe nyedor beranu ya, hana, ber-Zoom meeting si rami-rami ya, kan? Atau si serenge urum Miss, Miss, we nalu Miss. Tawak numi nge Miss mulo, tawak numi nge Miss ya mulo. Berarti ke nge irindukan, ne? Nge male sebulan lebih ini, lagu cerak oya ne, Mas Menteri ni le memang gebrak-gebrakan ni. Malah waktu demu kami ara sara acara i pusat tentang sistem pelayanan minimal, standar pelayanan minimal, ara kuperin besenong pe. Nge kuikuti Mas Menteri ya. Menteri, kenaku, bah pendidikan ni ikembalikan ku Januari sampe Desember di. Lagu kite jaman. Lagu kami jaman kelas 6 SD, aku jaman 1 tahun setengah. Tun ni ke gere pe sampe setahun setengah, 6 bulanan deh. Oh, sehingga. Jadi dele si indukunge sampe cas kene staf ahli Mas Menteri ya. Lagu anak lagu setuju urum pendapat tene. Waktu oya corona gere ara ile. Ya. Secara anu alasan waktu oya secara gambaran keuangan. Itu keuangan negara ni ke bulan 1 sampai bulan 12. Ya. Sementara sekulah lagu kira ibu ne, bulan 6 sampai bulan 7. Ya. Negara nge mempertanggungjawabkan keuangan ni, murid tene tengah sekulah ilen. Ya. Ini murid si luah tamat, urum murid si mayo len ni bulan 7, anggaran ni tetap. Sehingga ke dele guru-guru ni, kepala sekulah si lagu gere pane perine melapor atau lebih melapor murid atau kurang melapor murid. Nah, sehingga dele si terdakwa hana macam. Padahal one ara usulan ketua. Lagu setuju juga ke engon pong a, tibe Mas Menteri memang agak anu, pemikiran ni agak luas, sesuai zaman ni. Ketika corona lagu ini kan, ke nge si perine ya? Betul. Andal UN dalih ne, se-Indonesia ni nge pas. Betul. Cuman 2021 kene mulai. Tapi nge pe berlaku. Mulai pe akhirnya. Oh ya, masih cocok. Dan perasaanku begini ga, ini ke langkah-langkah ini ga, arti mane pe lagu gere persiapan teduh diri. Jadi kekanak pe si umah nong ipak pe si tamat SMA turun impak, saya udah alumni kene padahal we. Arti ulak ari pesantren ku umah nge perine nge alumni. Itu gere ara ne memang ujian proses gere ara ne bene gere ga. Ini ke arti hal yang menarik sebenarnya, hana. Igintesne kite, ari sisi len, igintesen kite, kemudian lagu-lagu cerak sine ke, kite ke bahasangku Bu Arbiah ke, kite turah siap. Iya. Arti ke ike tengaha kite siap tu, ini ke jema turah siap urum online semua. Arti ke lagu sine geh kene Ibu Dahrina ho, kadang-kadang jema tue gere ara Android, gere ara ini, tapi gere ara ne cerak gere ara ya. Arti mau tidak mau, hana ne sine ke, ini ke nge turah, karena ya turah berupaya, bolehlah, Mbak. Mungkin minggu pertama atau bulan pertama bolehlah. Untuk bulan kedua ni kurasa ke nge meh we ni nge meh. Jadi si selama ini kekanak ilarang namat HP ini nge turah osan kue mi gere ga. Boh mi Ibu Dahrina ini ke nge lagu-lagu ene men ha, ara beberapa kebingungan sine nge terjadi gere ga. Ini ke nge oya ne guru ene nge bingung. Arti soal absen sana ke nge meh selesai. Kemudian ini tingkatan untuk belajar ni murid. Arti ke ara sara proses anu mi mene, hana, aku atau pengalamanku ini, Bu Dahrina, ketika peri selo, aku kubetih buat kekanak ni hana i umah. Makanya ku-WA wali kelas e. Bu, cu tolong ikirim ibu pe tulu de soal selo. Kirimen ku kekanak ni kena aku gere kubetih sana si belajar umah ni kena aku, saya rukah buat ni pemulo atau ya. Imin ku ne Bu Dahrina coba. Betul, Pak. Jadi, hana masalah kedua setelah nge selesai, program hana si muli kite lakukan, pinjer perin ni pe kami waktu oya akhirnya, Pak, kusambung cerita awalnya, akhirnya kena teknologi, Bang, ya. Jadi nge pakai aplikasi. Jadi gere dalih ni kite turah ku umah sekulah, turah idegen, ke bes ya. Ya, ya. Tadi nguten HP, nge ara nye be we ni, nge beres oya ni. Nye kekanak. Ike kite ikuti prosedur si ara i, kite engonen kurikulum i, agu mena Bang gere ke, wan serlo a, apalagi full day. Ari jam 7.30 mi mayo ku wan umah sekulah, ulak nge 4.30. Ke bes ya, si normal i. Jadi, kuperinen ini, enti mi kite terlalu ikuti lagu ini, terlalu beret. Pertama, kupikiri waktu oya gere hana. Paket ni jema tue. Paket. Pertama, padahal kasus ini kedang, ari jema gere muh HP, nge menter muh HP. Betul. Yang kedua, nge ara HP, paket i gere ara. Gere ara instruksi, boleh dibayarkan ini, gere ara le ni ya. Gere ara le ni. Nye meh oya ne, nge de muh paket ine, ike dele tu kesi, nye orang tua pe merasa, bahkan ara suara miring lagu oya, Bang. Guru, apa kerjanya? Enak kali guru makan gaji buta, ke besi ya? Ara bahasa-bahasa lagu oya. Share-share pelin wahi. Tager ke, nye meh bahkan pakar-pakar pendidikan pe juga mengatakan, bagaimana seorang kepala sekolah menilai kinerja guru, ke besi ya? Nah, tapi itu kembali lagi, begitu hebat teknologi kuperinen. Be we ni ara. Jadi, syukur mi ni, aku alhamdulillah dele ge Bu, ketika kite lebih awal memetakan kompetensi guru masing-masing di ari awal mi tengaha. Jadi ara gurungku si ini memang guru inovasi, we juara juga mane ya. Jadi, aplikasi Quizizz so, Bu, yang nge mokot. ibetih kekanakan e. Jadi khusus untuk kelas 6 lah ni waktu oya. Ya. Oya, jadi kuperinen Bu Iin gere lin, Bu Iin, Ibu kalau udah bisa ini, tolong dibagi, ditularkan. Akhirnya ara nen waktu sekitar 3 lo waktu oya, belajar oya ne, bewene wajib belajar aplikasi ne, ali share nye, Bang. Ya. Materi gere nguk keluar dari kurikulum yang sudah ada, tetapi dibatasi tidak terlalu banyak. Nye meh oya bentuknya di awal-awal pemula waktu hanya menjawab beberapa soal, setelah diberikan kisi-kisi, nye meh oya baru bentuk-bentuk metode, hana, menggambar, kemudian nye maju mien ni ku minggu ara pisu nge mulai main video call mien. Main video call, nye meh oya ara aplikasi Zoom ge, Bu. Nye pakai diskusi pakai Zoom, ta, karena nge mulai rasa bahwa wali murid ni pe merasa nge begitu butuh bikin belajar. Ya. Ike seminggu-seminggu di awal stres, panik. Engor ne perih minggu pertama, no? Minggu pertama stres, panik, minggu kedua menjadi kebutuhan. Si gere ara PR, "Ibu, kenapa anak saya nggak dikirimin ya?" Padahal kadang tengah iedit, tengah i hana gere lin nilai-nilai mayo ikumpulen, ya. Meh oya baru. Nah, tugasku yo ni mengontrol, Bang. Gere nguk nye luah jalo ke ara dia. Ya. Oh, ini guna nggih wajib bewene ara. Jadi untuk sementara, satu sisi ini memang musibah, ya, tetapi ara rahmat Ibu. Dan ini ke sebenarnya begini, Pak, Ibu Harbiah, ke. Arti kite ku ucak te mi gere pernah belajar, gere nemu urum guru, gere ke. Arti dor engon guru ne kune tampar pe nge, gere ke. Arti seni ke hana ni, seni nge gere pernah ni nemu urum guru, dan aku malah terpikir begini. Alangkah guru ya ari ni ku Arab, bagi dua renye dunia ni. Arti bagi dua maksudku begini, lagu kami pe i kampus misalnya setengah pertemuan tatap muka. Setengah mi ke he keta, atau seselang, gere ke, arti kite gere hana, gere tarik urum teknologi, termanfaatkan, kemudian metode si, ini ke metode teknologi ni nge ara bewene ya. Lagu Classroom, Zoom, sana kan memang nge tos pake ya, cuma kite mi gere pernah memanfaatnya ya ke. Ini Ibu ni ke, Ibu Harbiah ke sebagai orang elektro ke turah cerita ni Ibu mula, arti ke begini, sebenarnya ke inovasi-inovasi yang luar biasa wan ilmu ni Ibu ya ke. Cuba igambaran betikik anu ya. Sebenarnya ke ara istilah revolusi 4.0. 4.0. 4.0. Ali ini. Nah, ini nge mulai kite ni. Guru gere perlu ne, print. Ya, ya. Maksudnya gere perlu tatap muka. Dalih ni, ya, betul. Jadi ini nge salah satu, karena corona ni, 4.0 ni dengan sendirinya sudah berlaku. Berlaku, betul. Jadi secara elektronik lagu cerak ni Bapak ne, apalagi seni nge dele aplikasi-aplikasi ini, cuman lagu cerak ni Ibu Kepala ne juga. Ya. Nah, kadang ke gere meh ne orang tua ni, ya, ara mu paket, ara, lagu cerak oya lah. Ara pe paket, turah belajar mulo. Untuk belajar ni ke kadang lagu si viral serlo ni. Tengah Zoom meeting, oh, nye mayo hacker-hacker a. Ya, osah video entah sesanah jema tengah rapat. Ya ke salah satu, kendala, masih kendala juga si perlu perhitungan. Cuman sebaiknya memang untuk dasar pendidikan saat ini, lagu ketua merene, apa, bagi dua, tergantung tingkatan ni. Tingkatan pendidikan, ya. Tapi kok tingkatan PAUD sampai SMP, ya, si Dinas Pendidikan Kabupaten Kota Mpu anu, oh ya, memang harus tatap muka. Ya. Walaupun seni ara kene, hana, materi pendidikan i TVRI. Ini waktu tangkuh mulo ya, protes wan atinte. Kesana ti gere diskusi ni si nos jadwal ni. PAUD jam 8. Jam 8 PAUD selama stay at home ni. Ke tengah nengkor len. Ya, maksudku ara memang kutulis itu kalau bisa ditukar jadwalnya. PAUD a ku jam-jam 10 atau jam 9 lah, biasa ni. Ini keon wan TVRI ke, si ara seni, jam 8 PAUD mulo. Jam 8. PAUD tengah nengkor, kite pe ke nge i umah, sayang atinte, murumui, ya. Ya, salah satu kadang kite ni ara, mesti lagu cerak ni Ibu ne ketika panik, ngerti meh ne betul buet ya. Iya, betul. Nah, kan? Padahal ike seberne Ini we PAUD. Sana kati jam 8 ni, Bu. Ke gere ruet len. Duk PAUD we tatap muka pe ara si jam 9 ni jule urang tue. Turah kite terime. Dabuh TVRI ni yo, Bu, jam 8. Alah, kena ku, si nulis ni, tukang atur ni urang elektronik ne. Urang elektronik lo nome we. Iya, iya. Elektronik geh nome we, Pak Ketua. Alah, ku cerak wana we. Cube engon anak ike nge mulai ni, pasti we gere nome. Malah nome we ruhul lah. Lagu penyakit corona. Corona si nemahe pemulo ke rengkebel. Rengkebel ke kelam uripe. Iya, iya. Nah, corona kena ku. Aku ke lalimi ke rumoh ya, corona. Kelam bejege, soboh uet, apa, soboh nome. Soboh nome. Corona. Ini secara perasaanku ini ilmu si luar biasa, Bu Darina, arti, nah, orang betul kekanak ni ke nge amate we kelam lo arane nome. Nggih, nome ne kelam. Nong pe umah si kengon ta begitu engon ere, gere nome ne. Lang. Walaupun pelajaran sebenarnya. Iya, iya. Nume lo berarti we main lah. Cuma orang tua ni, ya, dampingi. Kontrol. Kontrol. Nong terus terang ya anak saya ni. Nume le ilarang ko. Ini reklame si kuen kiri ni. Ya, ya. Ko dang-dang merah, kimia, rumus kimia hana. Dang-dang iperah ko len, ibrowsing ko, kimia wa. So, iklan nen ta sesana. Mudegen deh pumumu kone. Oya maksud ni urang tue. Ya, ya. Oya kite cara yo. Nume berarti anak te ike namat oya nye teba curiga. Tapi kekanak ni kengon pane bahasa Inggris ala doro ya. Ya. Permainannya bahasa Inggris ben. Betul. Dan mungkin ari sisi, hana, ari sisi kecepatan pengetahuan ke. Arti ketika kekanak namat oya perasaan te memang lebih cepat, cuma ke kontrol nami juga. Arti we biasa, hana, biasa lebih cerdas lah kan juga. Memang ke ketika menamat oya daripada manual sine ke. Boh mi Bu Darina mi, ini ke, hana, lagu-lagu ini, nah, ini ke kendala lagu si kite ceraken lagu geh kena Ibu Harbiah ni pe. Seni hana teknologi ya memang nge disiapkan untuk oya. Cuma karena daerah memang tontaring, kemudian lagu sine pulsa dan seterusnya. Ini ke nge mele, nge ke sebulan kite ini ni. Sara bulan mele, sara bulan, sara minggu ni, Bang. Artinya ini ke nge sebulan berlalu. Arti ke nge hana, ke gere pe turah ievaluasi, sebenarnya ke nge ara evaluasi dirinte sebenarnya. Ibu Dahrina menengone kune ni, lagu cerakku sine. Apakah memang ti teduhen renye, ke beta kedah renye, arti warna sebulan ni ke nge kite betih ni. Kune manfaate paling kurang, kune, cuba-cuba lah, hana, ya. Ike ari aku nengone besi, Bang, kan. Hana pe besilu ni kite tetap turah acuene hana kebijakan pemerintah, Bang. Ya. Karena ini kebutuhan khalayak ramai. Ke besi cerite ni. Ike kite kenak te, karena lagu corona ni ara juga, hana gere sisi positif pe ara. Ada negatif pe juga gere kurang. Hana ti ku perinage positif pe. Iune lagu ling ni Ibu i awal ne, peran orang tua itu cukup-cukup dituntut. Ya. Satu. Yang kedua, bahwa jema tue betul-betul merasa lagu ini ke keta rasa yang jadi guru. Oya mau tidak mau besilu ni nge irasa ne. Ya. Mele we tukang sesah baju jema, turah jadi guru lo. Ya. Minimal we jadi guru, coba lihat dulu HP-nya. Ada PR-nya berapa? Karena guru pe teba kadang jam 10 sahe, teba jam 2, ke besi ya, gerenye terus-menerus. Nah, jadi oya bewe ni, nye untung lene mien ni, keakraban antara jema tue urum anake ini meningkat, Bang. Aku bersyukur iune, hana tega, pembentukan karakter dunia pendidikan ni bagi aku kuarap ni meh corona ni insya Allah jeroh. Hana keti, masing-masing orang tua besilu ni nge mulai merasa kune sebenarnya kepribadian anakku ni umah. Ya. Kune sebenarnya sifat anakku ni umah. Ke besi ya, nge betih, mulai ari wek nome, sampai nome mien ni. Nge pelajari ya selama corona ni. Ine juga lagu oya. Dan kite pe rawan banan merasakan kenikmatan wan keluarga wa hana gure. Semiang nge berjamaah, Bang. Semiang soboh, lime waktu berjamaah, kusi kenali. Kusi kenali semiang berjamaah, imame amante. Makmume kite urum anakte. Mersah pe tu, mersah pe. Perasaanku jaman a mimpi ya. Nggih, mersah pe tutup. Tutup. Mimpi we, Bang. Mimpi hayalente jaman a. Tapi itulah hikmah sa Tuhan ni. terlepas mien ini kite ke male ku hana Ramadan ni, Bang, ke. Aku bersyukur kadang-kadang, artie Tuhan, ketika engkau pinter mengambil hikmah di atas musibah dan ujian yang kuberikan, berarti ko mengucapkan terima kasih ku aku, kin Tuhan. Agu oya, akan kau ucapkan terima kasih ya. Bagi sahan? Bagi sahan, bagi kite yang mengerti, yang cermat, yang mencermati bahwa ini adalah ara hikmah kini Tuhan tu. Ketika osah ku ujian ni ara hikmah. Te engon Abang si agu oya ne. Dunia pendidikannya lebih, hana gere, ditingkatkan. Ketika zaman a kami sibuk, kite jema guru sibuk ke diri, lagu ini nanti, ini waktu kite kune, ayah saya pun nggak sembahyang kene. Karena dia, nanti jangan lupa ya sholat, ayah saya pun nggak sembahyang kene. Abis ini kene aran ya. Ayah nge semiang. Kite cuci tangan harus bersih kan hana kite. Perasaan te tengah kune dengan aplikasi ni, kune cara kite ngontrol umah ini besi ni, turah male mayo kan umah cuci tangan. Karena dia jaga kebersihan. Arti Tuhan tu kini kite bersihkan dirimu, bersihkan jiwamu, bersihkan bewene ketika demu remaku Ramadan ni dalam kondisi bersih. Ke bersih ya? Ini sebenarnya dunia ni, Bang, ke? Seluruh dunia nume. Aceh pelin, Bener Meriah pelin, Aceh Tengah pelin, gih. Seluruh dunia. Jadi, hikmah ini yang kite buet, Bang. Hikmah ini yang kite buet. Dan perasaanku memang, nah, untuk kite hikmah mungkin lebih banyak, Ibu Harbiah, ya. Artinya, hana kite lebih banyak. Seni ke ari sisi lain kite, ike kite perin musibah gere sawah ilen ku kite, pepien jema ilen i Aceh ni ke beta ni ke, arti secara anu ke hikmah ni oya ne lagu ulak ku jaman mien kite ni ke. Ibu Harbiah ni kukune mete, Ibu ke biasa dediang. Nge biasa nge, hana, nge putih tapak ke beta ke. Tanpa tuan kiding. Seni selama anu ni kune perasaan Ibu ini, nge, hana, nge stay at home atau lockdown Ibu ini juga anu, kira-kira hana, mungkin dari sisi positif lah kite dan lain-lain urum keluarga kumpul sana juga, Bu Harbiah. Ya, lagu cerak oya ne kebiasaan kite. Ya. Ike ibu rumah tangga, udah di nge biasa we, hana, i umaha. Kite si biasa bebeluh ni, rumah tangga biasa nge kite osan ku jema kite anu lo, pembantu hana pong te, jadi ketika kini stay at home ni, pemula-pemula aku nye sakiten. Nye sakiten, si gere pernah ara penyakit oya pe. Perine asam lambung hana. Te gere pernah lah ini asam lambung. Onyo waktu pemula ya, musim panik oya, ini pengalaman. Udah di si len-len dale kona pengalaman lagu ini. Padahal pikiran ini lagu cerak. Sope gere nguk ini pe, meh icurigai sakit si lagu iperine pe. Padahal kite karena hek udah di, ara sakit para deden tu nge terih. Jadi karena terih, jadi dokter pe, masa-masa oya gere olok tu pe berani. Ya, mese kite. Harus mesangka dokter pe. Dokter pe perine karantina. Jadi sejak bami ya mama ini, sudere si ara i umah bewene, para mi kite lanjut mien, kite osan kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.